Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak mi lɛ nuŋ ruacni kä Nuer Online TV channel, ni kuɛn Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ, guäth ni tin diaal kɔn ti lɛ yɛn ruacni ti ni liŋ thin. Yɛ puɔthɛ, yɛ moc ɛ pual puany, tin kɔn in cuɔc kɛ yɛ, kä woc ɛ bä, kä yɛ jak ko bi yɛn tekɛ pual puany ko bi a rudun dadikä. Ruany tin banɛ nyuak gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rodiɛn rɛy wec kä South Sudan. Banɛ ruac kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ jɛn kui̱ luɔkä danɛ luɔkɛn walɛ. Nɔnɔ, kɛ jɛn cäŋ mɛ. Cäŋ kä 21 kä pay 11, ruɔ̱n 2025, banɛ mɛ banɛ jɛ nyuak kɛl. Bia kɛ mal ɛ nyɔk, tɛ lɔcdɛ kɛ wä yɛn ruacni yɛn ka gur gua̱a̱th mɛ. Min nhiam min banɛ guic, ba la jɛn duŋ Nuɛri tin kɔn tin ca näk dhɔran, bia kɛ mal, nɛy tin kɔn ca näk dhɔr cual kɛ mɛ Gɛla Cual kiɛ kä Baliet rɛy wecin wi̱ni mi, diɛw jɛ ci kɔn diaal ti kɛ ŋic thin diɛw jɛ. Ni ran ti kɛ ŋic gaat in Nuɛri da̱ŋ bäkɛl in kɔn ca näk tin ca pɛl, kiɛ ni tin kɔn tin ca pɛl ni wä yɛn, bia wee, bia dini, bia kä naŋ, bia kä no̱ŋ mi̱eth, kä bia kä no̱ŋ wal. Ɛnɔnɔ, ŋäc kɔnɛ, mi cin mɔnɛ. Mi ca yu pɛl yi kɔn diaal ɛ ŋa̱c, ko ɛn min ca lat wa deputy governor duŋ Malakal kiɛ duŋ Upper Nile. A jɛ ram dan ɛn, diɛ jɛ cɛ wut ca lat cuali Dɛŋ Gac kiɛ Dɛŋ something. Cikɛ ruac wut mɔ wa businessman lo la kuak diɛ jɛ jɛn tekɛ boni mɔ or something. Then ca thiec kɛ ɣöö dee boni kɛ dee kɛ use, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö boni kä kɛ Nuɔri gɛr kɛ mɔ, thilɛ ɣä juɔr kɔkiɛn, thilɛ ja̱ŋ ri thin, thilɛ tɛɛt. So kui̱c ɛmɔni ci boni ci kɛn bi wä. According to information ɛn dan ɛn ca nɔŋ kɔn. Mi ca rɔ̱diɛn liŋ ŋɔni, ca jiök ni ɣöö thilɛ Riɛk, kɛ ɣöö naŋ kɛn diecni, ala diecni SSPDF. Thilɛ ram bikɛ nyɔt, cäŋ ram mi tɔt, ca kɛ bi nyɔt, ci diecni kɛ bi nyɔt, kä ca kɛ bi nyɔt bä ni di kɔn ti kä Baliet. Ɛnɔ, 'cause ŋɛɛ jɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛn ko̱r ɛ ca nɛ jɛn bä dee wi̱cdɛ ŋuan ca kɛ näk thi̱n ɔ dhɔr ɛmɔ. Cɛ guic ɛn ɣöö mi wä kɛ wä kɛn gaat cɛ bi kɛn ca kɛ näk. So, which mean that cɛ nɛn kɛ nhiam ɛn ɣöö bi yek bä wä tuɔɔk. But kɛ ɣöö kɛn Nuɛri kɔn rɛy wecin wi̱n mi la ka pɛl kɛ bi kɛn a nhɔk ni kɛ kɛɛl ɛn ɣöö dɔ̱ŋ iɛ mi gɔaa. Then cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ, cɛ nhɔk kɛ ɣöö ca jiök ɛn ɣöö ba kɛ protect. Ba ni ti ba naŋ wa rɛy bo̱r kɛ nɔmɔ diɛw ti wal ti kɛ thi̱n, ti kɛn dec ni SSPDF ti kɛ thi̱n. So cuɔpdiɛn kä Gɛla Cual or somewhere there, kɛ ta̱a̱ dan ca nuŋ kɛ jɛ. Bo̱r te ŋuɛn da̱ŋ bäkɛl ti kɛ thi̱n ŋuɛn Nuɛri. Kɛ rɛy ŋuɛn nɔmɔ ti dec ni ŋuan ti kɛ thi̱n bä, dec ni SSPDF, you know. Kɛn dec ni tɔ̱ kɛn dec ni naŋ kɛ ko̱r, naŋ kɛ gua̱a̱th mi 'cause wa wä kɛ nyieny kɛ Nuɛri in kɔn tin te rɛy dhuaaran kä Wulaŋ, kɛ ɣöö ca naŋ ni kɛ lɔr ɛ baŋ, you know. So mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔkä lɛ malɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔkä ni wɛn ɛmɔ, wa gat kɛ cuɔpdiɛn ca kuak tin kɔn tin te rɛy bo̱o̱diɛn, and then ca kä kap piny kɛn diaal. Ci den cu jiɛn wä kɛ gua̱a̱rdan wä kɛ thi̱n wa ca order ca jɛ thop ɛn ɣöö gat ti ti ɛ kɛ ben raar. Ca gat ca ka̱m raar, ca ka̱m raar rɛy bo̱o̱tkɛ. And then ca kɛ naŋ. Mi ca kut näk wala ca kä bar according to information ca jɔɔc ɛ gɔaa ni wä guic kɛ jɛn wä gat ca kɛ näk. Jɛn ta jɛ report dan lɛ rɔɔdɛ. Diɛ jɛ ci kɔn diaal wi̱i̱ liŋ nɔnɔ. Ca bo̱o̱t ca cu la̱t kɛ order din ca nyɔk thop ni wa kɛn ca kɛ ca bo̱o̱t ca cɔl kä Malakal kɛ wä bo̱o̱t jɛn kä Malakal kua jɛ thop ni kä Malakal. Jɛn gua̱a̱r dan jɛn thin. So that is what happened. Ti kɔn kɛ gaat Nuɛr da̱ŋ bäkɛl ti ca näk right now. Kɛ jɛ report dan ci kɔn liŋ ni pan kiɛ thiaŋ. Ram dan ba bil gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la governor, you know. Kɛnɛ jɛn wut ɛ businessman mɔni, wut Nuɛr mɔni, wa trader kä Nasir, ɛn wut ɛmɔ, or let, you know. Kɛ mɛn ci jɔɔc, cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n wä gaat diɛ wä jɛn wä ci kɛn tekɛ. Unless ca report din ca nyɔk nɔn kɛ wa kɛn ca kɛ naŋ ca naŋ gua̱th mɛ kuɛckɛ. Mi ca kɛ wä näk thin kiɛ ci ŋut tuɔɔk thin, that was the final report ya nɔŋ. Thilɛ update mi ca nɔŋ thin nɔ diɛ wä jɛn ɛ diaal ci kɔn nɛn bä kɔn line. So nɔmɔ mi cɔl lar i̱ wecin wi̱ni mi a jɛn ɛ kuan nuɛl ɛ jiök nɔ nɛnɛ. Kɛn ɛ dee ti deth kɛ mɛ kɛ kɛn boni gani. Kɛ ɣöö gadi guic kɛn ɣöö kɛn i̱ dɔ̱ŋ i̱ ko̱ tekɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ dee kɛ päli kɛ jɛn, ɛ jɛn, you know, I can tell you jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan kua kɔn mislead kɛ jɛ. Nɛy rɛ kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit guic kɛn nɔ, 'cause ci nɛy rɛ surrender ŋäcnɛ thok ja̱a̱ni, so ca nɛy dee moc kɛ riɛk. You know, jɛn ta̱a̱ da̱a̱n la na li̱w kɛ jɛn ɔ ci ja̱ ŋäc jɛn ɔ ji̱n ram ɛmɛ bi lɔcdɛ bɛ jiath kɔn i̱ ti kɔn nyi̱ny kɛ kɛ nɛɛkun. Okay. Kɛ nɛɛkun. Ca jɛ döö päl ci mɛn tɛm right now lat kɛn ɣöö bi kɛn nɛn side mɔ mi wä kä ŋa̱t mɔ, mi wä kä Ulaŋ ɔ kɛɛliw bi kɛn a dhil mak. You know, jɛn ta̱a̱ da̱a̱n thi̱n lo̱ kɛn bi kɛn a clear out ni area mɔ kɛɛliw ba Nuɛr ba kä juc thi̱n gua̱a̱th mɔ mi cɔal kɛ Ulaŋ ɔ bi kui̱c mɛn. Jɛn cia ŋa̱c jɛn ɣöö pan ci rɛy nhial cɛ bo̱k kä Dɔma diɛw ci kɔn diaal a liŋ, cɛ bo̱k ɛn wi̱ni mi. So jɛn dan lɛt kui̱c kɔn mi dan bä lat kɛ gua̱th ɛn bi. But nɛmɛ very sad news ɛlɔ̱ŋ dee kɔn lar ɣöö mi kɛ nɛy ti ci riar kä wëë mal. Kä mi ka thi̱n, then dɛr la good news, kɛ lia̱a̱ nath cɛ gua̱a̱ni cäŋ jiɛkɛ. Cɛ dee mɛn nhɔk kɔn dee mal dɛr ti thi̱n, but ca go̱r ɣöö kɔn dee kɔn tekɛ mal. Jɛn mi kuni diaal lɛ kɔn dee mɛn tämɛ. Ɛn ɣöö nɛy ti ti ji̱ kumɛ mëëdan mëë ca Nuääri tëë ti rɛy wec kä Ulaŋ mëë ca kɔ̱kiɛn ca kɛ wä naŋ. Thilɛ kumɛ ci rɔɔdɛ jiɛc. SSPDF dee ni kiɛn mi ya̱ di̱t kɛn kɛ rɔɔdiɛn jiɛc la kumɛ ɛn ɣöö dee kɛ ɣɔk dee kɛn kɛ luɔc jɔk. But mi ci ŋuɛ̈ni Nuääri lɛ respond ɛn tämɛ ɛn ɣöö koci lia̱a̱ ci lɛ wä di̱t ɛn wi̱ni mi ɛ jɛn ci kumɛ rɔɔdɛ nyɔk mi mat rɔɔdɛ cɛ na cɛ kɛ lɛ näk. So Nuääri cɛ kɛn ɛn ɣöö kumɛ ci kumɛdan, ci kumɛdan kɛ kɛn ja̱. Kɛ ɣöö mi kumɛ mi tɛk side ci kumɛ. Gua̱n kumɛ mi ci side cɛ jɛ tɛk. So ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛt ŋua̱r rɔ̱diɛn kɛ jɛ. So nɛmɛ dee a lɛ wee kä kɔn diaal kɔn i̱ ti kɔn i̱ liŋ kä ruacni gua̱a̱th mɛ ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit ci nɛ kɛ cikɛ wor cɛn mɛ ŋäc kɔn already ɛn ɣöö dee kɛ dhil wor. But nɛy ti kua full kiɛ nɛy ti kɔn guic kɛ la duaar kɛ ŋa̱ni kɛ Nuääri. Okay? Kɛ Nuääri kɔn Nuääri ɛ kɛn ɛ kɔn la din curɛ rikä dɔ̱ŋ bakɛ päl ɛ gua̱n tɛɛr. Everywhere, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan nakä kɔn, even rol tin kɔ̱kiɛn, jɛn ta̱a̱ dan nakä kɔn. So nɛmɛ dɛr wee kä kɔn diaal, a kɔn ca mislead Nuääri. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk wi̱i̱ dan la ti cuŋ kä, cäŋ ya ji̱ wee wer, cäŋ lɛ la lieth bä. Cäŋ lɛ la tuaar bä, ko kɛn kɔn cum. Do not go. Okay? Tëkdu ɛ very important ko ji̱n deri tekɛ gaat, okay, cäŋ ci ji̱ ram mɔ ci kuɛn bä, kiɛ thilɛ ji̱ gɔl, ci mɔr go̱r kɛni, tëkdu ɛ very important, bikɛ luäŋ kɛ lätdikɛ. Kä mi ji̱ ram mɔ ci kuɛn, ci kɛ gɔl, ci kɛ gaat, do not go there. Okay? Ko tëkdu guayɛ. Unless mi ci ben wä näk ɛn wecdun yɛn, then bia ci wä kɛɛl all of you. Jɛn ta̱a̱ dan, di thin ci wä bi jiɛn ta̱a̱ kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ. This thing, it doesn't work, okay? We need to watch out. Ɛn walɛ cɛ jɔɔc ɛ guan wä nɛnɛ, ca luk Doctor Riek Machar ca nyɔk kɛ mi nyuɔr kɛ jɛ. Ca la di nɔ luk, ca jɛ nyuɔr kɛ thaa 9 right now, cɛ wee ni kɛ thaa 11, ŋot ɛ thil report mi ci ni ben ruac kɔnɛ. But ɛn luk ɛmɔ la kɛn mɛn cual kɛ la ni ri kɔn ti la witness ni, ti la nin kɛ ta̱a̱ kuri dan ci tuɔɔk ni ri gɔany kɛ Doctor Riek Machar, ni ri gɔany kɛ Puot Kang Chol kɛnɛ gat diaal kɔn in ti rɛy thi jiɛn. Kɛn ri tɔp bi ruac jɔ. Mëë caŋ ci kɔn liŋ nɔ kɛn ri ti ci kɛ request kɛn lat nɔ go̱r kɛn protection kɛn ri kɔn la witness. Kɛ ri widiɛn kɛ Nuɛri, kɛ kui̱ kɛn thok Arabic, kɛ kui̱ kɛn thok English. So bakɛ kulɛ use la go̱r kɛ translator ram mɔ dee kɛ translate, you know. So kɛ nɛy tin mɔ ti la nin ti ti kɛl kɛ Kiir Mayardit. So jɛn kɔ lat mëë caŋ nɔ nɛy diɛw jɛn nɔ nɛy ti kɛn ca kɛ jur, you know. Kɛn nɛy ti ti dee wi̱c ku kɛn lɔ ŋa̱c din ɣöö tëëkɛ riɛŋ mi ca la̱t Doctor Riek Machar. Nɛy ti kuac kɛ thok, thil mi ŋäc kɛn about Facebook ki WhatsApp. Ku kɛn lɛ use di kä ŋuak kuakä lɛ ja̱l di ko ta̱yɛ dan ca Doctor Machar ca i̱ gɔny kɛ jɛ. Ca gɔny ni wä jɛ ni tëëkɛ thur mi cɛ la̱th online, mi la thur mecni. You know, ti jiäk ɛ Nuɛr White Army. Ti ka̱ny diaal yɛ kɛn kɔn ca lat. You know, the same thing, a jɛn ŋot lat kɛn mɛn tämɛ kɛn nɛn ti. Mi jak kɔn diaal ko ba jɛ ŋa̱c mɛn ni di kɔn ya ti a jiök ni, okay. Riek Machar, you know, ɛ wee diɛn ko ŋɔak ko lɛ use kɛ jɛ mɔ kiɛ ko na ko jiök ni wiaa ko̱r kɛ jɛ. La kɛn lar kui̱ny ni yɛ. Kä ku la ŋa̱c di, jɛn a nyoth ɣöö di, ɛn court ɛmɛ, mi cɔal special court ɛmɛ, kiɛ luk luɔk kɛ Doctor Riek Machar, tharɛ kɛɛliw, political kɛ day. Okay? Right now, war jɛn ɛ, mɛn kun a la diɛɛr kɛ jɛ. Ɛ wut ɛ pay no̱o̱ŋɛ, ɛ la Minister of Justice. Minister of Justice Michael Makuei Lueth, guikɛ jɛn ɣöö bɛ nyirɛ kɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ use. Jɛn ta̱a̱ dan ti na thi̱n. Nyirɛ kɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ dhil use cɛ ri mɛn dan ŋäc kɔnɛ. Okay, nɛmɛ mi bi tuɔɔk, kä ŋäc kɔn diaal luɔtdɛ la thuɔk ni wä bɛ dhil tuɔɔk la thuɔk 'cause ŋäc kɔn mi na la̱t kɛ wut ɛmɛ, Michael Makuei Lueth. Ko all information kɔn la la̱tdɛ, they always are against Doctor Riek Machar, okay? Ŋäc kɔn ruacni kɛ diaal kɔn la la̱tdɛ, thilɛ ruac mi dee wä kä mal kɛ kui̱ Nuɛr kɛnɛ kui̱ Doctor Riek Machar, thilɛ jɛ. Jɛ lan yar manyɔ ni all the time, mëë dan mëë cɛ ruac mëë tha̱a̱ny kɛ 2018, mëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny. Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir, right? Ca jɛ wä thiec cɛ wee no. Doctor Riek Machar lo̱k Kiir Mayardit ɛ. A ci kɛn mi mi lɛt kɛɛl kä transitional government bikɛ nyuur gua̱a̱k kɛɛl inɛnɛ. A jɛn puɔ̱nydɛ ɛn Michael Makuei Lueth. Ci kɛn bi nyuur kɛɛl kɛn Doctor Riek Machar, but a cäŋ ci nɛy mal ci nɛy tha̱a̱ny kɛ jɛ bä. We will never work together. Imagine that. Ram mi lar nɔmɔ dee yɛn a guic ɛn ɣöö tëëk mal mi ba implement. Kä lat a jɛ kä live broadcast a guic kɛ jɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. And yet ka̱n cak kuɔt ni jɛ, ka̱n a kɔn thiec kɛ jɛ bɔm cik nɔmɔ. Kä jɛn a lar a jɛ a ti video ni kɛ ti kɛ online ku kɛ rut kuakä circulate online. Kä bi na wä to̱ i̱ wut i̱ cual kɛ mɛ i̱ jɛn i̱ ram mɔ dee mal dee no̱ŋ thil mi cual i̱ mal i̱ no̱ŋ. So thilɛ mal, okay? So nyuɔth yodi luk Doctor Riek Machar a jɛn wä bɛ gɔaa lo̱ŋ kiɛ bɛ jiɛk a lo̱ŋ kɛ jɛn wut i̱ cual kɛ mɛ i̱ Michael Makuei Lueth. Ko Michael Makuei Lueth mi ca ku kam Minister of Justice ɛn tämɛ. Cɛ lɔcdɛ cɛ jɛ ku luäŋ, you know. Cɛ lɔcdɛ ku luäŋ ko jɛn daanɛ go̱o̱rɛ. Ko nyirɛ kɛ Doctor Machar right now bɛ jɛ ku use. Diɛw jɛ thil mi dɔ̱diɛn mi ŋot jɔɔr. Mi ku go̱o̱r tämɛ bɛ Doctor Machar bɛ jɛ ŋap kiɛ bɛ yieen jɛ bɛ kua̱c jɛn daanɛ go̱o̱rɛ. Ko bi kɛn cak cak ni diaal ilat kɛn kɛn diaal kɛ kui̱ Doctor Machar bi kɛn kɛ ku la̱r i̱ kɛn diaal. Jɛn duɔ̱p daan ɛn use kiɛ jɛ. Michael Makuei Lueth ba jɛ use cit kɛ mëë daan ɛ ca wut ɛ cual kɛ mëë Benjamin Bol Mel ca jɛ use kɛ jɛ Kiir. Jɛn duɔ̱p daan ɛn use kɛ wut ɛ cual kɛ mëë Michael Makuei Lueth kɛ jɛn tämɛ. Mëë daan ci Bol Mel cɛ ben cɛ Riek Machar cɛ jɛ yɛn right now jani ca jɛ yuɔr raar. Nɔ kä ca jɛ shame along, you know. Ko ram mi mɔ mi wuɔc kɛ ji̱ kɛ wuɔc mi bec bec. Ɛnɔ cäŋ lɛ lɛr ka̱n a la̱ri. Ɛnɔ cua yuɔr ji̱ raar kä guici jɛn ɔ jɛn ji̱ ram dan bi gua̱a̱k Kiir Mayardit ka̱n. And then in the end of the day ci ji̱n cua baŋ baŋ mi tin jɛn wɛn mɔ jɛn duɔ̱p dan bi tuɔɔk bä kä wut cɔl Michael Makuei Lueth. Kiir cɛ go̱r ɔ wä na ko̱r, okay, liŋ jɛ. Ko ŋɛɛ jɛ gua̱a̱n ɛn wä mu ko̱r wɛ ben. Ta̱a̱ ba wuc kɛ jɛ ca jɛ bi wuc wi̱i̱ liŋ li ce̱tkɛ ta̱a̱ lɛl kɛ mɛn tämɛ ni ɣöö a lat kɛ ni national election, and then bi na cu vote, bi ram mɛ nhɔk bi cu vote, ci ɛn ta̱a̱ bi ben kɛ gua̱a̱th ɛ bi. Kɛ wuc mi wacɛ kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ wacɛ kɛp kɛ ko̱r, so nyoth jɛn ɣöö thil mi cɔal i̱ mal, kä bɛ thil mi cɔal i̱ pɛl pɛl. Jɛn mi kua lat i̱ ɣöö nɛnɛ, wec a lɛt kɛ democracy. Nɛy diaal kɛ pa̱a̱r kɛ, okay? But mi ba use ni nɛy ti mɔ ti nyiɛr kɛ nɛy ti ci kɛ wut cɔal kɛ Michael Makuei Lueth nyiɛrɛ kɛ Doctor Machar kɛn kui̱ 1991 kɛ jɛn ram kɛl kä nɛy ti cɔal kɛ Bor tini. They were using 1991 mi ci doth jɔk ni wal. Kɛ jɛn ɛ ŋɔŋ kɛn kɔn kɛ jɛ, kɛ jɛn näk kɛn kɔn kɛ jɛ mɔ ki 2013. So right now ci kɛ Riek Machar kɛn ku jek ci kɛn ku yɛn. The good news jɛn ɛ Riek Machar cɛ wëë rɛy wi̱c kä Juba kä ruadɛ wëë kɛ kui̱ international community. International community mi ca lo̱k jɛn wut ca kulɛ kuany la Minister of Justice in tämɛ Michael Makuei Lueth. Mëë dan ci na jiök ni who are international community, international community? What do they know about South Sudan? Cɛ lat ni mɔ. Ram ci ni mɔ mi ku object ni international community, which means that they don't care. So nyoth jɛ nu nyirɛ bɛ jɛ use against ŋa, against Doctor Riek Machar. But ŋotdɛ through court of law la ŋot la ka guɔ̱rkɛ. Mi ci ŋot ci kä bay bɔ ba ji̱ prosecute bɔ kɛ ŋot tin kɔn ti kä ji̱. Kɛ Doctor Riek Machar mi ko̱r mi cɛ tuɔk kä Nasir, cɛ zil facilitate ni jɛ nu ɣöö dee nɛy tëë kɔn tëë ci bɛ raar dee kä loc kä Juba kiɛ dee naŋ gua̱dan bikɛ thi̱n. Mi ram mi mɔ diɛw, mi ram mi mɔ mi tek rɛy kä diɛw jɛ kiɛ tek rɛy kä Kiir Mayardit ni cɛ mal cɛ go̱r. Diɛw jɛ cɛ dee ni kɛ cɛ kɛ dee lɛ use ɛn ɣöö wut ɛ cɔal Majur kɛn ɛ nɛ kɛ naŋ kɛ thɔŋ mi diɛw jɛ cɛ jɛ dee lɛ use. So jɛn mi jak Doctor Machar ko bɛ la ŋu, bɛ la serve kä jɛn special court ɛmɛ. Despite ɣöö tëëkɛ ti ca nuɔl jɔɔdɛ ti ŋuan kiɛ rik ti ŋuan ti jiäk ti ca la jɔɔdɛ cɛ na jɛ näk cɛ ŋu lɛl all that. Jɛn la lat kɛ gua̱n jiäkni mi nyirɛ ji̱ kiɛ gua̱n tɛɛr mi nyirɛ ji̱ la ti diaal la ka yurɛ jɔɔdɔ. So nɛ mɛ bɛ la mi dee kɔn liŋ ɛnɔnɔ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bia liŋ. Online gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ mi cɛ kuɛn kɛ kui̱, actually diɛw jɛ bɛ lat la thuɔ̱k. Wa i̱ ci Gaa-jaak cikɛ gaak, you know, kɛ Gaa-jiök, you know, nɛ mɛ mi cɛ rɔ lat. Ɛn gaak ɛmɔ wa kui̱ position kɛn irin kɔn in ti kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit, okay, cikɛ normal people like us, no. Nɛy ti kɔn ti kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiökiɛn, wa cikɛ gaak. Wa gaak Gaa-jaak kɛn ŋu mi ca Gaa-jiök ca moc kɛ position ɔ, ca pal both ca nyɔk mi moc kɛ jɛ kɛ kɔm. Wa ti kɛ Gaa-jaak ti gaak. Gua̱a̱th ɛmɔ wa ti ni ti go̱r kɛ nɔ dee position dee kɛ ji̱ kä Gaa-jaak. Ce̱tkɛ Ezekiel Lol Gatkuoth kanɛ moc kɛ position thilɛ kɔm ca kamɛ. Lat kɛn ni wä ci Gaa-jiök ci kɛn kɔm, ci kɛn jek kɛ la governor mɔ kä Malakal, kä Upper Nile. Mëë danɛ kɛn kuaŋ cuɔr a lɛ ca jɛ kam governor. Mëë ca Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ ca jɛ woc cua Jacob Dollar cua nyɔk mi kuany kɛ jɛ. Ɛ Gaa-jaak i̱ ŋu mi ci nɛy kɔm ci nɛy jek kɔnɛ. Kɛn Gaa-jaak tɔ̱tɔ̱ cikɛ Gaa-jaak diaal. Gaa-jaak tɔ̱tɔ̱ kɛ Gaa-jaak tin kɔn tin te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Gaa-jiɔkiɛn kɔn te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Mi jak yɛn nɛy diaal a ti tin kɔn ti la ji̱ kɛny kɛ ɣöö cia dup mi mat thi̱n mi dup kɛnɛ kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kä dup ɛ la kɛn. Thilɛ mi naŋ jɛ thi̱n. Thilɛ kuuth ni bä kä Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök. Ŋäc kɔn diaal mi daan lɛ rɔɔdɛ dhɔran. Dhɔran nakä ni kɔn thilɛ ɣöö dee ran ɛ i̱ nɛy ti cikɛ nɛy lo̱k ɛ i̱ ca kuany ni nɛy ti. Nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p daan la cɛ tin la ya use kɛ jɛ yɛn Nuäärɛ. Bia wä lɛl gɔny gɔny ni ti ɣöö tëë ram mi ca kuany mi ca lo̱k dhɔra. You know, kɛ ta̱a̱ lat kɛ jɛn ɣöö go̱r Ezekiel Lol go̱r jɛn ɣöö derɛ kɔm derɛ jɛ jek kɛnɛ ni kɔ̱kiɛn ti tekɛ kɛɛl, kä jɛn ɣöö wa kɔm ni go̱r kɛn kɛ ca kɛnɛ Gaa-jiök. Nɛmɛ ɛ kuuth cɔal i̱ kuuth. So yɛn itin kɔn tin tekɛ sign in ɣöö kui̱n Gaa-jaak support kiɛ kui̱n Gaa-jiök support. Cuɔ̱ŋ ni gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ yɛn Nuäär wɛw. These are the people tin cɔal kɛ Nuäär wɛw tin ci diɛɛri kɛn kɛ tëk Nuääri. Mi go̱r yɛn kɔm ni biakɛ lɛ ɣöö ji̱ after that ci ko̱r cikɛ thuɔ̱k kɛ ca Nuääri aka päl ca näk diɛn ca päl. But right now imagine Nuääri la ka displace bakɛ cɔl ni ɣöö tekɛ kɛl kɛnɛ Doctor Riek Machar. Any area mi ti Nuääri thi̱n kä lo̱k kɛn Kiir Mayardit right now ba kä wä näk ba lat ɣöö kɛn ɛ ku kɛn support ɛ ku mɛ SPLA-IO. Ɛmɛn itin kɔn te rɛy kä Juba bä te kulɛ tɛɛr ɛn tämɛ tëë kɛ Gaa-jaak Gaa-jiök ti ci position ni kiɛn ca kä ka̱n. So nɛy ti tiɛ kɛn itin kɔn nak kɔn kɔn Nuääri kɔn diaal. A gua̱a̱th yɛn ci Nuäär cɛ cuc thi̱n ɔ. Ɛn ɛ Nuäär mi lat ɣöö lo̱k kɛ Kiir right now. Ɛ in mi nɛn ti cɔal Nuäär wɛw ti kulɛ go̱r ni ɣöö dee kɛn ji̱ Eastern Ji̱kɛny. Kiɛ dee kɛn Ji̱kɛny. Mi mɔ dee jiök ni ɣöö nɛ yɛn Nuäär diaal. La mɛn go̱r kɛ kä yɛ lo̱ŋ a Nuäär community kiɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wa dhɔrun jɛ la very important. Ciëndun wa jɛn bia la̱t ɔ. Mi thilɛ pi̱w bia kä no̱o̱ŋ. Mi thilɛ karaba bia jɛ no̱o̱ŋ. Mi thilɛ car bia jɛ no̱o̱ŋ. Mi thilɛ duel wal bia jɛ no̱o̱ŋ. Mi thilɛ duel gɔ̱rkä bia jɛ no̱o̱ŋ. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi thilɛ wɛɛn ɛmɔ. Tin kɔn dee na kulɛ naŋ nhiam. Go̱r jɛn ɔ bia kä la̱t lät ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ la tɛrkɛ. But personal gain kiɛ personal interest ca jɛ bi no̱ŋ kä community yɛr ni na. Okay, ji̱n mi ɛ dämuɔr ci position ciɛ jek ɔ kiɛ nyimuɔr ci position ciɛ jek ɔ kɛ bi lar ni ɣöö nɛ i̱ ca nɛ ilo̱k. Ti kɛ riɛk. Ti kɛ juey. Ko kɛn position Kiir ti jekɛ kɛ through blood. Bi nɛ kuni Nuääri bikɛ kɔn näk. After that cikɛ näk and then bi kulɛ ben nhial ni ɣöö ɛn somebody. Ɛ la ti kɔak ti jekɛ kɛ lom. Kɔak ti jekɛ kɛ ɣöö ca riɛm ca jɛ kɔn guɔth piny kä Nuääri bi ji̱n dee lɔc derɛ tɛth. Lɔcdu cɛ dee tɛth. 'Cause nakä ni nɛɛku. Dee car ji̱n kɛ ɣöö nɛɛkä bäkɛ woc rɛy ri kɛɛdi. Ji̱n mi go̱o̱ri jɛn ɔ bi ji̱n ɛ kuäär ɛ thuɔ̱kä liep cäŋ national election. Cäŋ ɛ daanɛ bi na kuany. Ba kɛ kuany ɛ mɛni state ni, ba kɛ kuany ɛ la mɛni county ni. Then yɔp dhɔrun ci wiaa tëërikä ji̱n county ni mɔ. Mi ku Gaa-jaak ku dhɔr in ku jɛ wä tëërikä Maiwut kɛ jɛn Luŋ Cuk ku kɛn kɛ wä tëërikä ɛ mi go̱o̱rikɛ kiɛ wä kɛ biɛt ci kɛn dhɔr in bi luäŋ bi kɛn ɛ develop bɛ la mi go̱o̱rikɛ. Mi ku Gaa-jiök kɛ Nasir kɛn Wulaŋ ku kɛ wä kɛn ci kɛn dhɔrkiɛn ci kɛn kɛ lät. Thilɛ car mi gɔaa mi lät kɛnɛ thilɛ development mi nyuɔth kɛ rɛy dhuaar in bɛ la mi go̱o̱rikɛ thilɛ mi go̱o̱rnɛ ti kɔ̱kiɛn. And that will be the time ɛn daanɛ ba ran ba jɛ kuany ala thuɔ̱k kɛ ta̱a̱ ɛn gua̱a̱ daanɛ guiɛ jɛ kɛ jɛ ɛn wä bɛ community bɛ jɛ lät kɛ ca ji̱ kuany kɛ wä jɛn bɛ wä lät ni rɔɔdɛ kɛ. Gua̱a̱th ya beni ba ji̱ kuany kɛ luäŋdu kɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca ji̱ kuany kɛ wä ciɛ ŋu ŋu mëë daanɛ ci kɛ ruëc ciɛ ŋu ŋu kɛn kɛ ruëc kɛ wä jɛn ta̱a̱ daan tuɔɔk ɛn tämɛ. La̱t kɛ ŋuani kɛ thuk dho̱ri mɛ ram mi thilɛ mi ŋäcɛ. Mi thilɛ mi ŋäcɛ ŋiɛthɛ already thilɛ mi tuɔɔk thi̱n ba jɛ moc kɛ kɔm mi ko̱o̱c dhɔriɛn mëë daanɛ ka̱n ɛmɛ kuany. Gat cäŋ ɛ lɛ dee jɛ kuany dhɔran mi bɛ dhɔran bɛ luäŋ kɛ leni kɔn wɛrɛ. Then ɔ bi kɔn ran a kuany i̱ ko ɛ dämanda, all these things dee kɔn kɛ left behind. Dee kɔn kɛ pal wee. Then ɛ focus ko dhɔran banɛ jɛ naŋ nhiam de. Jɛ la very important, okay? So ko ŋäc kɔn ni wä ca tekɛ nɛ kɔn ŋuan di ca jur ca kɔk, jak kɔn ko banɛ rɔ dan thiec, you know, ɛn where are we heading? Wä kɔn ni, wä kɔn gua̱dhɛ diɛn. So ɛ jɛn duɔp dan ɛn dɔŋ den rɔ dan luäŋ kɛ lɛt kä kɛ jɛ. Otherwise, bi ti ŋuan bikɛ tuɔɔk rɛy dhuaran. So jɔwä mɛ ɛ jɛn dan ɛ go̱r ni wä dee nyuak yɛ kɛl, mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel gua̱a̱th mɛ go̱r jɛn wä ji̱n bi channel bi jɛ support. Ko mi tëë mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a bi kä ji̱. Bä nyɔk ben kɛ kɔɔl lɛri ti kɔ̱kiɛn ko dee kɔn discussion dɔ̱diɛn dee kɔn nyɔk kɛ mi dee kɔn lat. Min go̱r bi ba̱ny yɛ jɛn ɛnɛ. Mi ji̱n young man, nɔ, lat ŋu kä community. Luäŋ ni kuëth. Luäŋ ni lat jɔri. Luäŋ ni wä bi na bi kɛ wiak kuëth kɛ piny lo ci rɔɔd bi nyuɔth. Wara mi mɔ bi community bɛ jɛ luäŋ bɛ dhil ruac ɛ jɔc. Bɛ ruac ɛ jɔc bɛ mɛn daan ɛn cuc nɛ kɛ bɛ jɛ lat direct. Then bi community bi jɛ lɛli bi jɛ luäk. Ci ɣöö bi raan bi kueth ji̱n mi tëë mi nyirɛ kä ram ɛmɔ leni jɛ direct jiäkni message. Jiökni mi lätdi mɛ kɛnɛ mɛ kɛnɛ mɛ cä gɔaa. And then bɛ jɛ liŋ. Bi bä raar. Ŋu mi dual kɛ ji̱ kä ji̱ raan community kä. Wa ram mi mɔ mi kuethin jɛ cɔɔd a gɛɛrɛ, but mi ci luäk kɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, then yes, bɛ liŋ. You know, but community dan tëë kɛ juey. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn luäk ci kɔn liŋ. Ci kɔn i̱ jiäkni kɛn lo̱ŋ ci kɔn ka la̱w rɛy community kä dan. Bi raan a tämɛ cäŋ a cuɛr mi jɛ duɔr cɛ kual a tämɛ kä jɛ ben kä kɔn, ba jɛ ben nhɔk, ba jɛ ben guic ɛn ɣöö derɛ tekɛ na kɛɛl. Of course cɛ jɛ ɣöö derɛ tekɛ na kɛɛl, but ji̱n cɛ jiök ɛn ɣöö mi lätdi mɔ pɛlɛ. Kiɛ cia la̱w ni jɛ kɛ ɣöö bɛ la̱t. So these are the things tin kɔn dee kɔn kulɛ focus thin. Duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn kɛ wec kɛ jɛ rɛy dhuaran. Okay. So lɛrɛ mɛ derɛ wee kä yɛ ɛn ɣöö go̱r luaŋdu mɛ derɛ community du derɛ jɛ luäk kɛ jɛ. Ko in the long run, wee dan go̱r kɔn diaal, go̱r cɛr kɔn, go̱r luäk kä kɔn kɔn diaal. Ɛni banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn, please cucɛ pär wee jɛ ni wä bi Nuer Online TV channel, bi jɛ support, bi subscribe, kä bi a gɔri bä, kä bi notification bell bi jɛ tuany ko mi dɔ̱ŋ kɛn ni notification bell kɛn ni tuany thilɛ lɛr mi mal a jeki. Ɛnɔnɔ. Ɛni banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn, bi a tem.